¿Sueles apretar la mandíbula sin darte cuenta? ¿O duermes con los dientes y la mandíbula apretada al dormir? Te voy a enseñar a hacer unos ejercicios para quitar tensión de la mandíbula y relajarla, para poder descansar y evitar problemas dentales, problemas en la articulación de la mandíbula y el bruxismo. Además de evitar dolores de cabeza por crear esta tensión en la mandíbula y problemas en el cuello, ya que esta tensión se extiende al cuello y a la nuca. El bruxismo tiene su origen, que es psicológico, por exceso de estrés y rabia contenida, y no vamos a conseguir eliminar esta tensión en la mandíbula si no eliminamos estas circunstancias de nuestra vida. Pero con estos estiramientos y ejercicios conseguiremos aliviar los síntomas y la tensión, mejorando nuestra calidad de vida. Este ejercicio número 8 lo podemos hacer sentados en el suelo, en una silla o de pie. En este vídeo vamos a hacer un desbloqueo de la mandíbula. Para ello ponemos las manos en esta forma, haciendo un soporte y apoyamos los codos sobre una mesa o sobre nuestras piernas, colocando nuestra cabeza encima con la boca entreabierta un poquito y dejando caer todo el peso de nuestra cabeza sobre las manos. Céntrate para dejar caer bien el peso de tu cabeza solo durante 10 o 12 segundos. Solo unos segundos porque puede resultar molesto. Soltamos la cabeza y volvemos a abrir la boca, pero esta vez más abierta, casi a lo máximo que podamos abrirla. Y volvemos a repetir lo mismo durante otros 10 o 12 segundos solamente. Al terminar notaremos una liberación en la articulación temporomandibular. A continuación vamos a hacer otro movimiento para la tensión acumulada en la mandíbula y para relajar los músculos y la encía por apretar los dientes. Puedes hacerlo en cualquier momento del día que sientas tensión o dolor en tu mandíbula. Vamos a llevar la lengua recorriendo por toda la parte interna de los dientes y las muelas. Y después vamos a pasar la lengua por toda la parte externa de los dientes y muelas, tanto en la mandíbula de arriba como en la de abajo. Yo estoy empezando a pasar mi lengua por toda la parte interna de arriba, llegando bien hasta el final de las muelas del juicio. Puedes repetir varias veces a cada lado. Cuando termines de recorrer por dentro los dientes de arriba, te pasas a recorrer los de abajo por la parte interna. Puedes hacerlo con la boca cerrada o abierta. Con la boca cerrada cuesta más trabajo y mejor si lo haces con la boca abierta, la boca entreabierta. Hacemos lo mismo por la cara de fuera de los dientes y muelas, tanto los de arriba como los de abajo. Yo lo estoy mostrando con la boca cerrada para que se vea mejor el movimiento que hago con la mandíbula, pero es mejor si lo haces con los labios un poco entreabiertos. Al terminar movemos la mandíbula un poco y abrimos y cerramos la boca bien abierta varias veces para soltar. Notaremos cómo se movilizan hasta los músculos de la nuca y del cuello con estos movimientos de lengua. Y de paso, estamos beneficiando al corazón, porque la medicina tradicional china considera a la lengua como una prolongación del corazón. Y al hacer ejercicios de lengua estamos ayudando a sanar nuestro corazón.
Procura tener siempre durante el día la boca entreabierta con la lengua dejada caer en el paladar suavemente para evitar la tensión mandibular. Voy a subir una serie de vídeos, cada uno con un ejercicio distinto, para que puedas practicar cada ejercicio el rato que tú necesites conveniente para descargar la tensión acumulada en tu mandíbula. Y puedes repetir los ejercicios de todos los vídeos de 1 a 3 veces al día. Sigue haciendo el resto de los ejercicios que muestro en los siguientes vídeos.